Hello, Daran. Tamon tamia ani laiwa hailia sa ani mia go ongo do mia ang kisa biji ni bag pemetia tai MB bukore ingai ang mia honni dosta egota se kisa bunura habi paimansiyo. Mia ang biji ni bag family do kisa biji tongo ingai abun bag kisa family do kisa nakadi daran tinirio fayano mia horang kisa biji tongo. Hello Dara, hello Juhiranok kisala riri bagadi Daran kisala digadi Juhir muna kisala riri gadi mia hara ang kisa biji ni bagai paiman dia Daran nung mia BM ni layo nuk jag bele BM ni layo kisa faijag obo ang bazara lama go bazar thangte kisa BM ni ora habjag ang kisa se bini ora kisa se habai phaigang bazar thangte bazar thang tonga afuga wati phai tonga afo kisa lam hamte kisa habai phaimanse tini rogo phaya lang ni layo Daran lai don hambai munai good morning manabo good morning Juhir kisla riri gali sabala dia kisla riri gali Amia kisa biji to no BM ni ora ba ang kisa biji tontai no kisa habai phayo bazar thain to bazar afuga ang bazar ni phai tongo khoi afuga ang bazar ni phai tongo bazar ni phai de siang kisa biji tongtai ni ang kisa habai phaimani binara binabo bisi ang dugui tongmadia binabo rang sase dongoi phayang mai chakha de dara mai se ko ang thuman se base ko tabak se basanai lai ri jak hambai daran ang tini rogo phayan do ang mio ang nini ora halai habja sika kisa habjang mane comment khaijak dia ta mio nini ora kisa habai phaijak phainilai mane comment khaijak dia kisa biji ni bagai comment rok khaijak dia ta honi dosta ego tarau kisa habjak obo comment khaijak dia ta hello tai ke sabatong kisa comment khaigari Juhira o ans nung ritam subs khaijak de daran nung ritam rojar rihnu bono subs be khai rijak rihnu bono mona Juhina khainai jaga daran ang tiri rogon phayan do mia kisa ang phaiman dia kisa nakadi ang tiri rogo phayana khai di do dara kisa khai riyan bobo nung bono bini bidi tola nung comment khaijak nge bo khai riyano Kaputa makai tongsa Juhir munai Juhir makai taputa makai tong Juhir nung tama ani video na yasa
Hai ang ba naijak bele. Hai ang ba naijak bele. Nung ritam kaya misalnya daran ka kisah ritam di garfang nung se ritam kaya ini so daran kisah tabang ritam di yang kisah khari gadi tabang ani video full was kaya nung dara bahasa ya de dara bahasa ya de bahasa nai tabok bahasa nai daran ke tabok tabok khai tong daran ngai muna juhu ke tabok khai tong tabo bahasa khada video full nayoi subs khai di ini saka ang ba short video pasta naikha bele bo short video pasta naija phone daran bo short video nayoi subs khai di khanata short video nayoi subs khai di khata ba nini comment no ya ke nini comment no ya ke nung boro comment khai di muna johi nung boro comment khai di bini bili tola thangoi hai nini subs anya deba comment khai dita bono bini video tola thangoi comment khai dita comment rok nung ya into khanata comment rok nung ya into khanata comment khai dita comment bo khai jak bele comment khai di jak himbele daran comment khai di jain sabele ang mia loge no comment khayo ya loge comment khai jak himbele dara subs rok khalai di ang mia loge no comment khayo kisa sub khai di gati bono munai no daran
Bo mia logo logo search khai di japo. Mia logo logo comment khai di japo. Muna juhi dong khai tau tama khai tong baca khadam thumani rok. Muna juhi la muna juhi tau tama khai tong. Khai ri kha nai di. Juhi munai khai ri kapong nai di do. Khai ri kapong. Ang kisa baras khai gana. Do dara tini ang biji kisa kok koroi. Biji tong khai kok koroi. Phai mai apano kok koroi. Biji ro tong khai. Khai ri kapong do juhi nono dara ang khai ri kapong. Nung check khai nai di. Ani logi ang long video rok nai di. Ani long video rok nai di. Bini long video rok nai di phondo kisa. Bini da ngo juhi rano bini video nai khenke tola comment khai di do. Hambai dara. Daran seketau tamu khai tong. Mia ang kisa bijini bagai hawi phaima dia. Mia ang nini oro halai hajak do dara ang mane halai hajak mane comment khaji do bijini bagai ang asuk kon ongo asuk phaiman dia. Tini ro phaino. Nai nai ta wana dinung dara. Short video nai ma bai ongya do. Kisa long video nai do juhi munai long video nai nai di. Long video nai khen kai hamuta.
Nungbo naidi ani video rok dara nainai chung joto nainai munai juhit dara bo nainai. Nini long video followers khaioi subscribe rijak naidi comment. Nini full video naioi watch khai rijak bung full video naioi subscribe rijak bung comment rok se khai naidi ta. Nini long video followers khaioi subscribe rijak naidi comment saka. Pol sabor khai tongo pol sabor khai tongo sini tibasa rokno ang norong bo sabor khai tongdiano sabor khayo hobno chung joto chung sini chung bai chung no joto sabor khailana nango sabor khayo norong bo munai juhit. Nini long video followers khaioi subscribe rijak naidi saka ani MB pai khado nini MB pai kha okay MB rok pai kha numiao dara numiao koita jora tongkha dara nini bo nai tabu. Hello sabotong kisa comment khai dai kaisa sabotong kisa comment khai di asuk phungo MB pai o dara asuk phungo MB pai o dara hingga. Nini long video followers khaioi subscribe rijak naidi. Takalo themen ko mukha kokolo sidai simda ya kokolo
Hello.
Hello, bahai tongbai, comment khai sabai gadi. Kisa. Ani tini kisa biji tongba. Norok ba se ko salai tongmangala. Bai mandu phika chat lai. Ame bai mandu. Phongka hamnana bai mandu. Tabu tam khai tong sa de bai mandu. Mutri se ko ang. Good morning. Hambai bai mandu. Ani elbio mana bagai. Khai tabok se basawai kisa mahang sudorok. Kisa ne yang call khimna bagai kisa net slow in ka. Hello, sabsa tong tai comment khabe di. Sawa tong comment o khabe di kisa ang butap kisa basoi mahang sudorok. Darasikat ladon tiri mini munang hambai good morning hambai darasikot data buta makai tong darasikat bisan ni thuman da basakha darasikot tabu darasikot tabu ta makai tong thuman da basakha bisna se kho Hello, sawa tong te comment khabe di kisa lai buri ri badi sawa tong bahai tong sa munai nu tabung no basawai mahang sudorok kisa tini kisa samung ro thangna hinai tongmani tini kisa samung thangna hin tongmani ta tai soita rogo maisa nai soita rogo maisa sata rogo mathangnai Hello, tai sawa tong comment khabe di kisa thangdi unai
Hello, comment khalidi. So tong comment khalidi kisa. Tama muy sunga sa muy miarok si songkana. Mia mia horo mia paito mani mia rok si songkana. Mia sari no yang wati pajak da wati wajak da sika. Hello, so tong comment khabiri kisa. Mia no tunggo. Mia no tunggo. Sini kai sari bahak yang go pasta rogo se wati payo. Pasta soita rogo. Kisah tai wajak mia tai kaisa sabonai tong kisa kamero khaibai di mia no tunggo mia no togo mia hinggai jamon ta kisa misa phano oi no muino hinggai ase samya mohindas tripura good morning wak khaijak mohindas tripura nung subscribe nga kisa subscribe do nung subscribe nga kya subscribe do hinggai kya like ro gari mohindas tripura like kaisa ro gadi hinggai nung subscribe nga kya subscribe di hinggai nung ke tak khai tong kya sara mohindas tripura hello mohindas tripura nini para ke bor kya sagadi mohindas tripura nini para kya sagadi hinggai nung tabok tamro khai tong kya sagadi hinggai subscribe khai jeng subscribe di kisa like dog di jeng kisa like dog di gadi iko munai tai kisa iko munai tai kisa tanggoi thugo na do ang thudi na tonga na thuga na do good morning nanobo good morning jambo nanobo good morning light kisari digari jambo light dije kisa light digari hello mohindas tripura kisa light dije ngana je agini simi khaijak bele agini simi khaijak bele
angkai no khai jiang na hinje kya khai di hinja kokor ingkai khai jang kai kokor ai angkai nungkai ta khai tong sa di mo hinda stiri para nungkai ta khai tong ta bo angkai nini para rok borok kya sa di jambu bro nungkai ta khai tong jambu bro nungkai ta khai tong tamo bo basao tabuk tamo bo basao tabung no basao good morning wak good morning wak khai wak khai jak good morning no no bo no good morning mo hinda no no good morning nini para borok kya sa di mo hinda tripura ni para rok morning walk khai jak morning walk khai jak nung morning walk khai tong no ko morning walk khai jak nung ta morning walk se khai tong no mo hinda tripura nini para borok kya sa di जों फुरुं आइसे सिरि morning walk rok khai nango amogai sini busaranggo morning walk khai mana hamo nogai sini deharok poriskar dongo sin doherok ongo salangai tongo furung poti जों morning walk khai maka hamo korbuk pati sori korbuk pati sori ang pogoi thangoi kisa masungkata tata bye bye jambu boro nung thangsinai nini biji tongkai thangmano Oke, tata bye bye nono ba jambu nono tata bye bye. Raba ragana kisai radi tata bye bye nono ba jambu. Nung ta boro boro ate no ano subai tongka.
Kulo Jomatia, good morning, Kulo. Nangana subscribe yang ke subscribe dido Kulo. Nang kota lain dong kayak ke subscribe di yang kang nona bo subscribe nai. Ani video mo thangai comment kari di nona subscribe nai. Nini para bor kia sagadi Kulo. Nang subscribe yang ke subscribe dido. Nona bo subscribe na. Good morning, nona bo. Subscribe jak se dara. Subscribe jak kokroi. Nung bo subs nangkang ke. Ani video tola comment kai sadi. Balong video thanggoi comment kai di nung bo subs nangke. Ni channel datong. Nana bo subscribe yana. Ano kai na nangya do dara hambai. Kai ni para kembor kia sari Kulo.
Munai munai ko nini parambar sadi tabok tamaro kai tong sagadi tabok tamo kai tong sagadi munai kulu kai nini pararong borok kia sagadi ki hai no tongo nini para kai boroba godji nung godji da godji hingke ongo tongo ani bai tongo nungke tamo kaisa ang kunu kaya do munai godji hingke ani bai tongo do godji ani bai nongni godji kaisa tango do nene go godji nongni ongo teren station godji ni teren station bai busuk chal nongni nok hingkai godji bazar rok bai busuk chal no godji bazar bai hingkai o teren station bai busuk rok hak chal nongni nok godji mane godji do godji ba o station bai bisi hak chal do bongni nok he godji ni station tong ba station kisalai phaioi o station mane teren lama bato ke kisa phaioi kaisa bridge tong do o bridge gana ni rubber bagan tong do rubber bagan gana sila ang bo para mung rok pogoi thangata bongni para khai rutai sora dehin bongni para khai rutai sora do rutai sora hingkai nini para khai tamo bong sagadi godji tamo para nini khai bongni para khai rutai sora hingga hingkai nini para khai tamo para hingga khai sagadi o ongo bai bisi hakli do sukla charan ni para bai bisi hakli do para gana do bo o sukla charan mantri tongya ba sukla charan mantri bai bongni para baksase para gana se bong nok hingkai nini khai godji tamo para hinja kia sagadi kulo tapu bolok subscribe ridi dara ang nono subscribe rijak do ani panchayat gana ani panchayat gana tamo para hinja nini khai GP dema ang nono subscribe rijak do
tapu bolong subscribe di darang non subscribe di jagdo tiki angka ane poncet gana ke poncet gana phano para mungke tamo hinjak para mungke kulu chung nongni o gojio goji sai dongo ras mela rong jabole ras mela thangjabole nongni ras mela ongya dipa baisa pro ras mela pro thangjak ani para hingge ongo sido ani para hingge duma sora sido ani para hingge duma sora sukna cara sukna cara sukna cara itu sukna cara olo Guy by parents pekalai dona hambai by parents good morning nono good morning ang phai nung phai men bagai bela hambai kulo olo chung gojio phai kengke malai di chung gojio phai nai gojio bai chung noro phai nai tamo khai tongsa haino tongo by parents haino tabuno basoi mahangsu pai dora tabo haino tongo Guy mai daja khamai se kho guys tai kise tongai mai sanai samungo thangna bagai samungo kise ma thangna bagai tai kise tongai mai sanai Nungke nungke tabuk tam khai tong by parents nungke jadi nungke tabuk tam khai tong by parents nungke mami ta sungka tam khai tong tabuk Angke bara thana nai tongo bazar angke bara thana nai tongo School gana baro thangdi Hello sawa tong tai comment khaberi kisa sawa tong comment khaberi joto comment khaleberi sing joto cinta ti pasase
Hello, gambay. Hello, body nira. Hello, my friends. Hello. Sawa tong comment kay bidi ko bidi. Lor tak sa kana bali. Ning sol sa ka manthai sika. Ane sukor ko. Sol sa ko na. Good morning guys. Comment guys. Hello. Kisa comment kay bigadi by friends. Comment kay din sa tungka kisa comment kay bigadi sa tong kisa. Oh no kisa chubalai di. Chung cho chung kay se. Chung family kay se. Hello. Joto comment kay bigadi chung joto family kay se ni borok se. Hello. Chung to by chung hai di ba chung joto family kay se ni borok se ka chung tawok no kay se ni borok se ka tawok joto family kay se ni borok. Hello, comment kay bigadi. Tama muy songka go miya songgo. Hello, comment kay bigadi kisa chung joto family kay se ni borok se comment kay di. Comment kay bigadi. Comment kay mana chung family kay se ni borok se. Tao kisa tonggoi samunggo ma thangnai bo maisawoi samunggo thangnai tongo. Mini nung kaija khada agno sakabale single se single kupal kaiji ako mini nung kaija khada kaiji ako kupal single se single. Bofuru kaijangnai sa kaijangnai kisa tai kisa tongoi kaijangnai mane kisa nai tongkota kisa mane nai tongkota kaham rok nai tongkota.
panda cari di angko ba kopa rang sekere rang bukore jeng mane nong borok hingke to kaisa kai panda kai do hingke sini borok hai angko rang bukore hingke panda rok kaimia ta panda rok kaine hingke to wansugo do mane kwrwui ni bagui do chungke kwrwui ni bagui panda rok kaimia ta aboni bagui buka kai tongo do panda rok kaine hinai mane kaimia ta panda rok kaimia ta rang kwrwui bole chung tabuk naidi chung tabuk se ang tabuk buinoro se hajira tangnani akhlan mango tabuk angko hai pano panda charmaya pano hai pano bai panda charmaya pano hai pano ang jeforo kaisa afo khobor khaino panda charmaya pano khobor khaino hai munai hai kubui langma tamo khai tong kubui langma kisa lai riri gari kubui langma ni minile kusrang che tak daily kam khayo hingkai good morning kubui bo makheta bai kam khaya hingke bo borok manui chanai ba kam samung rok makheta hingkai buinoro samung khaya hingke chung borok manai ba chakri bo kwrwui bakri bo kwrwui hingkai kwrwui busa hai buinoro samung rok waisa wuisu makhai ta samung khaya hingke bo borok manui chanai ba aboni bagui samung rok makhai ta haino ta nogo masa pono chakri khaina bo kwrwui hingkai bui hai robor bagan kotor bo kwrwui robor bagan bo tabuk robor chala bo robor bo toria ko tabuk se robor chikon ko hingkai nije khoros khainani se rang kwrwui tabo hingkai buinoro samung khaike se rang kisa misa pono kalaio hingkai aboni bagui samung rok makhai haino ta haino nono bo good morning bai nono bo good morning pirin hingka hingkai mini tripura nung kaisa kha kaijak yako kubui langma ang kaijak do ang single khasi do kuno ongya obono kaham ke tongdi ongko mini obono ta kubui hingka kubui mini ha kubui nungke tamo khai tong tabuk nungke kaisa khata tamo khai tong nungke kubui langma nungke sagadi nungke tabuk kaisa khata tamo khai tong gai bai piris minika mini ha ni kubui langma ke nungke sagadi kisa nungke kaisa khata kisa sagadi kubui langma kubui le biang ong khacha angke tukuna khaya angke tu kunu khaya iko rabat rok no marajao ta nungle robot tongoi no mara khangke angle robot anan musui se robot mara ya tabu robot anan musui se robot mara ya angke robot kuri robot mane tabuk se robot chikon ko chingke mane kubui nungke kaja khada
kaijagya ko borok bo bo borok tabuk kaijagui tongna kaijagya ko borok tabuk kaijagui tongna ngo nini karibari rogo ulo kaijakai nini karibari rogo khobar kaita tei 10 bosor ni pore se kaijaknai oko kaijakdi ulo chungno panda rogo khobar kaita nini panda rogo phayano nini panda rogo chungno khobar kai bai parents rok khe phayano ani LBO khe tamo puila ni simi paithak jora buinaya ani LBO khe tamo puila ni simi paithak jora buinaya ongo do kubui langma ongo abo joto ni biji tongkhaiba biji rok tongo amoni bagui purana naimaya ta puila ni paithak jora naimaya ta biji rok tongbai hingkhe amoni bagui tongmaya rok thango ta joto ni kisa misa phano biji tongbai hingkhe amoni bagui pura naimaya na ta amoni bagui thangna ta nini LB koita o sa kubui nini LB koita o khai hino sagadi bai parents no nung koita o LB khai nini LB khai mani tayam rok sari gadi bai parents no tini 10 ta 30 go khai tini 10 ta 30 go khai nai kubui langma ang hingkhe phai mangalak do tini 10 ta o hingkhe ani samung tongo do kubui langma nungya no phaiya rok trahini do kubui langma ani samung tongo do ang tabuk kisa tongoi samungo thangnai hingkhe ang tini nini LBO phai mangalak do 10 ta 30 go khaijaknai 10 ta 30 go hingkhe ang phai mangalak do nung 10 ta 30 ni jimi koita jora khainai ang 12 ta rogo hingkhe nini oro phai manai do 12 ta go hingkhe kisa nini LBO phai manai 12 ta o hingkhe somai tongo nung 10 ta 30 ni jimi koita porjonto khainai kok kwrui mane ang nini LBO lama khaiba ham phainai nini LBO ang lama khai phaiano kubui hingjaga
माइसि जासिनखा मिनि आं थांसिनाय द हामबाय टाटा बाय बाय नम्बर आंबो माइ जागोन tabuk de mai janai kopal tabak mai janai nini live rokjak mukturi thang mukturi thang paikha ang taisa tabuk se basao live sara tu mukturi thang tongkata nangka bai monjuke nini live sarokjak mukturi thang paikha ang taisa tabuk se basao mukturi thang tongkata nang live sara tu tabuk he mai janai tongta mai janai tongang kai tabuk bai monju 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 gon mani mamo na bo gon mani mamo ta khai tong tabok
tama moi bai sai tong me net lu khai tong ka hello do lo good morning do tono no ne ani comment ke tamo poria ne ni comment tabu supori payu tamo moi bai sai tong cái tamo moi bai sai tong bai monju saka tamo moi bai sai tong ke angke tabo moi ang kudo bai sao do bai monjo cái ani comment ke tamo poria ni comment poria jak do bai monjo ne disnan bagai ani korang khona dia ta o sakan pore ja ni live taisa tabuk se ka bagai bai monjo ke tabuk de basa ta mu rok songai sa nu ke bai monjo ke ta mu rok songai ang sakumara bubat khol ga bura sanani khol gano ang sakumara bubat khol gana bura sanani khole kai samungo thangani hinai mai chawi ma tong ta tabu no sen dakti mai ma cha khatang ke Jadi kaham ke ta go bai mam do hello hambai kisam ani live phaman ba na bela hambai kisa sab khajenge sab khari gadi hambai good morning nona sab don hambai heli kia ka rahe hutai lai don sab don lai don hambai no hambai maro ha bung ba hambai bora hol kan no kai tabuk ta makai to hambai hello hambai nunga ni video to logo comment khari dido no sab khari nani nung sab nang khangke ani bolok video to logo comment khadiang no sab khari nai do nunga ni layo phaiman bagai no bela hambai maro
Nini channel tong kengke kisa video tola thangai comment khai do nini channel da tong. आप क्या आप कहाँ से हो आप कहाँ से हो आं बा आंल दङ दा नै बारा दुमुसारा दा आं दुमुसारा दङ दा दुमुसारा gahamkai nini parakai मेरी मेरी से कॉल नहीं है मेरे से नॉल हम भाई nini para baru sari kisah nini para baru kayak saja हम भाई
दा वन से कहना लोग दी केरे बिले Mia 사를 동물에 갖고로 가볼까요? 너 무슨 하시길래? 임래.
Good morning, Dada. Good morning, Munai Nona Bo. As because I Munai Nona, good morning, Tamukai, Omo, Keteng. As because I like Don, Dika Dada, Hambai, Munai Nono. Munai SB, Tabuk Tamakai, Munai SB. Munai SB call it Tabuk Tamakai. Anh kia sắm có thanh trong có ta mới được máy chắc sa muốn này vì máy được chắc là ta một cái trong hả bỏ không có ta đâu nó rồi bỏ phải cái đó bỏ thằng ta cái này cho hả bỏ phải cái đó ta đâu nó rồi bro baru jalan kam kainan do bas bas udara kasar mah ho oh sukai bas mana oh hem suka udah pohon sukai bas orang mah bas ho salsa go bas rok mah kutub do dah kutub deh nung ta orang thang deh bang naik kan do terang kai thang naik holen do jangan bang naik kan holen mai rok de chakha dada mai chakha kamat thain tongo es bikol chakha darbing khai tong mani daring khai tong mani mai sia ko hello broken yar hello komen khai tong mai gadi kisa biji tong khodo kisa lama hamai tong kisa romero khai tong di ang non kon por ni kon khai gadi komen khai di do ang kon por ni tabo
Doring khai tongo mani doring khai tong mani ta mai je ko broken here hello broken hello good morning munai nora good morning by mahi light on hambai by mahi boro thangoi tong munai samungo thain dong by mahi noita e lai bo phai di do dada tai munai bai sung फाइनाय noita hingge to ang phai mangalak do ang kisa samung tongani good morning by mahinga by mai saka ang ke tabuk se thumani basawo ka SB college saka nung PG tong to na suba kha tabuk mai chawoi samungo phaimani lama hamai tongoni bai mai hreu jata thangmai ka hello comment khaiba di kisa comment khaiga di mai khop sa goi samung khainani mani samung khainani thain dong kostok sei asuk satungo naigari tini bo satung market tungkha asuk satungo kam khaijanai nai kostok sei chana mo nang hingke ba ma khaita asuk satungo kam khai naigari tini bo satung market tungnai asuk ke satung tungo
Oh, oh, bihi busa rogbo tongbo hingke ba kore anilai busa bihi busa kore anilai kore khwani tabo ong khosi single khosi kore phano honggo pocket khoros rok nangmoli niji sajung sak solinani phano niji sajung sak solinani phano rang rok nangmoli nogo haino tongkhaibo boro rang manui ba amoni bagui ma khaita niji sajung sak solinani phano kam khai hangke bu saborini ba haide ba nungke tabuk tam rok khai dong tabuk norokni yang ani bagui bornai garadi nayo faidi sini yang faidi nai to nai mahasuk nayo Kamu deh.
kan ta hình xa rồi ha sang nên phải ao sang không có một cái sa đi cái nó phải cái này sai cho này bagan para này sao để trên tập nó sớm không Mantak di usai papa nya. Nah. Tong yang lại hari-hari kiam. bawa không phải dừng để cho nó kata bagi lagi